Тӑван ӑшши пуриншӗн те хӗвел ӑшши пултӑр. Сӗрсе ҫӳме ҫу лайӑх, пуҫса ҫиме пыл лайӑх. Тӑванӑмсем ҫумра чухне пурӑнмашкӑн пит лайӑх. Аван-и хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, ырӑ кӑмӑлпа сӑвӑмсен кӑларӑмне хапӑл тӑвакансем. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ ҫырусемпе паллаштарма ирӗк парсамӑр. Пӗрремӗш саламран пуҫлар. Муркаш районӗнчи Ахмани ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Светлана Геннадьевна Ивановӑна ҫуралнӑ кунӗпе чунтан ӑш-пиллӗн саламлатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑм, чӗрен килӗшӳллӗ таппи ан япӑхлантӑр. Мӗн палӑртса хунине пурнӑҫласа хӑвӑн ӗҫӳсемпе мӑнаҫлӑн усам. Ҫын ҫинче ятлӑ та ырӑ пул, чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр нумай ҫул пурӑн. Ачусемпе мӑнукусен пархатарне ӗмӗр тӑршшӗпе курса пурӑнсам. Светлана Геннадьевна икӗ ача ҫитӗнтернӗ. Ывӑлӗ Германире пурӑнать, уяв хуҫи виҫӗ мӑнукпа савӑнать. Светлана Геннадьевна 35 ҫул медицина сестринче тӑрӑшнӑ. Хӑйӗн ӗҫне яланах юратса, чунне парса пурнӑҫланӑ. Хисеплӗ ҫыннӑмӑр, эпир сана ҫуралнӑ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Сӑн-пит ҫийӗн савӑнӑҫ куҫҫулӗ ҫеҫ юхтӑр. Ӳксен те ҫывӑх ҫынсен ытамне ӳк, такӑнсан та укҫа ҫине такӑн. Хакласа салам ҫитерекенсем амӑшӗн йӑмӑкӗ ҫемйипе, хӗрӗ, ывӑлӗ, кинӗ, кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, амӑшӗ, хытӑ тӑхлачисем, хресна амӑшӗ. Ман асӑмра манми телейлӗ вӑхӑтсем, Куҫ умӗнчех пӗрле ҫӳренӗ сукмаксем. Ун чух пире паллатчӗҫ шурӑ хурансем, Пире кӗтетчӗҫ Шупашкар урамӗсем. Урамӗсем, урамӗсем. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сана юратӑвӑм нихҫан та манас ҫук, Чунри кӑвайтӑм нихӑҫан та сӳнес ҫук. Тин таврӑнатӑн ҫухатман эп туяма, Килсем ҫутсам тӳпери сӳннӗ ҫӑлтӑра. Ҫут ҫӑлтӑра, ман ҫӑлтӑра. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Хӑҫан манайӑп-ши хам юратӑва? Хӑҫан сипленӗп-ши аманнӑ чунӑма? Хӑҫан хӑнӑхӑп-ши эп сансӑр пурӑнма? Тур пулӑшсам, ан пар ӳкме, сӗнме мана, сӗнме мана, сӗнме мана. Санпа чухне кӑна илемлӗччӗ тӗнче, Санпа кӑна туяттӑм хам телейне. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Сӳнтертӗн эсӗ манӑн шанчӑк ҫӑлтӑрне, Вӗҫеттӗм тӳпере, халь антӑм ҫӗр ҫине. Муркаш районӗнчи Анатри Панкли ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, ҫак ялтах тӗпленсе пурӑнакан чи ҫывӑх та хаклӑ, юратнӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑрӑма, аттене, кукаҫине, Василий Наумович Николаева 61 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей сунатпӑр. Ӗмӗтӳсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Атте хӑйӗн пурнӑҫне вӑрман хуҫалӑхӗпе ҫыхӑнтарнӑ. 40 ҫул ытла вӑй хурать вӑл ҫак ӗҫре. Нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн чылай наградӑсене тивӗҫнӗ. Вӗсен шутӗнче чи сумлисем Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӑрман ӑсти тата ӗҫ ветеранӗ ятсем. Патшалӑх вӑрман хуҫалӑхне 10-20 ҫул кӑкӑр ҫине ҫакмалли паллӑсем. Чӑваш Республикин вӑрман хуҫалӑх министерствин тата район администрацийӗн Хисеп грамотисем тата ыттисем те. Атте ҫартан таврӑнсан 1978 ҫулта кӳршӗ ял хӗрӗпе Маргарита Якимовна Ильинапа ҫемье ҫавӑрса паянхи кунччен килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Виҫӗ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Паянхи кунччен те пысӑк хуҫалӑх тытса пырса пире пулӑшса пыраҫҫӗ. Атте яланах пирӗн ҫумра пулса пулӑшса пынӑшӑн ҫӗре ҫити тайма пуҫ сана тав тӑватпӑр. Татах та нумай ҫул савӑнтарса пурӑн пире. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе хӗрӗсем, кинӗпе кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем. Атте тесен лаштра юман тухать ума, хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫул тӗп ҫуртӗнче, хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шутне ҫӗкленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Сан куҫупа атте тавра сӑнать мана, ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне, мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Эпир хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ мӑшӑра, аттене, кукаҫине, Петр Алексеевич Алексеева 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпа саламлатпӑр. Пирӗн атте 1941 ҫулхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнчи Чӑрӑш ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑрҫа пула ашшӗнчен ир тӑлӑха юлнӑ пирки пурнӑҫ тилхепине хӑй аллине ир тытма тивнӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн автомеханика вӗренме кайнӑ. Унтан яла таврӑнма тӳр килнӗ. 1963 ҫулта пӗр ялта ҫуралса ӳснӗ пикепе Зинаида Яковлевна Алексеева ҫемье ҫавӑрнӑ. Мӑшӑрӗпе иккӗшӗ йывӑра пӑхмасӑрах илемлӗ те хӑтлӑ ҫурт лартнӑ. Вӗсем виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ аттепе анне 57 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн атте «Память Ульянова» совхозра 43 ҫул ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Вӑл трактористра тӑрӑшнӑ. Тырӑ вырнӑ вӑхӑтра аннепе иккӗшӗ те комбайнпа тырӑ вырнӑ. Хӑйӗн ӗҫченлӗхӗпе пирӗн атте нумай хисеп хучӗсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Ӗҫ ветеран ятне те тивӗҫлӗ пулнӑ. Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тутарнӑ ятпа аттепе аннене медальпе чысларӗҫ. Эпир вӗсемпе тивӗҫлипе мухтанатпӑр. Атте хӗллехи кунсенче ахаль лармасть, карҫинккасем тӑвать. Ҫуллахи кунсенче аннепе иккӗшӗ пахча ҫимӗҫ лартса ӳстереҫҫӗ, кайӑк-кӗшӗк усраҫҫӗ. Эпир, ачисем, канмалли кунсенче яла кайма тӑрӑшатпӑр. Вӗсем пире яланах ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Эпир аттене вӑрӑм кун-ҫул, юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, виҫӗ хӗрӗ ҫемйисемпе. Чӑваш юрри сӑвви янра ялан кӑмӑл тулли. Юрлар анне, юрлар атте, савнар паян. Чи ҫывӑх та юратнӑ мӑшӑра аттене, асаттене Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Кавал ялӗнче пурӑнакан Валерий Германович Александрова ҫитсе килекен ҫуралнӑ кунӗпе чӗререн саламлатпӑр. Валерий Германович 1966 ҫулхи июлӗн пиллӗкмӗшӗнче ҫуралнӑ. Шкул пӗтерсенех ӗҫе пуҫӑннӑ. Вӑрмар поселокӗнчи ял хуҫалӑх предприятисенче водитель пулса ӗҫленӗ. 1998 ҫулта вара Вӑрмарти фармация 32-мӗш номерлӗ аптекине вырнаҫнӑ. Паянхи кун та ҫавӑнта вӑй хурать. Ӗҫре ӑна хисеплеҫҫӗ. Ӗҫне кура хисепӗ тесе ахальтен каламан ватӑсем. Ӑна Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлавӗн министерствин Хисеп хучӗпе, Чӑваш Республикин фармаци предприятийӗн Тав хучӗпе саламласа чысланӑ. Валерий Германович мӑшӑрӗпе Ольга Леонидовнӑпа икӗ ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Вӗсем ҫемьеленнӗ, тӑватӑ мӑнука кун ҫути парнеленӗ. Ҫемье тӗрекне сумлӑ уявпа саламласа хурчӗ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Яланах чуну ҫамрӑк, чӗрӳ ҫирӗп пултӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсем Денис, Алексей, кинӗсем Вика, Таня, мӑнукӗсем Ваня, Илья, Варя тата Никита. Санпа паллашрӑм ӑнсӑртран, чуна ҫӗклет-ҫке ятулсан. Мухтав Турра паян эс ман ҫуралнӑ кун-ҫке сан паян. Эс ҫамрӑк кӑмӑллӑ хитре, малашлӑх пултӑрччӗ илемлӗ. Кулу ан кайтӑр сӑн-питрен, эс ҫумра чух ҫемье телейлӗ. Ман мӑшӑр ҫуралнӑ кунӗ, ах мӗн тери таса ун чунӗ. Санпа пуласчӗ ӗмӗрне, ялан савасчӗ пӗр-пӗрне. Ман мӑшӑр ҫуралнӑ кунӗ, мӗнпе сана танлаштарам-ши? Сану хӗвел пек йӑлтӑр кулӑ, телейлӗ пулман савнӑ ҫыннӑм. Кӗрекере тӑванусем, ҫумра сан ҫывӑх тусусем, чупса ҫӳреҫҫӗ ачусем, юратура ҫуралнисем. Тен, кӳрентернӗ пуль сана, тем те пулать ҫак пурнӑҫра. Пӗрре хам савнӑ мӑшӑра е пулӑштарма никампа. Ман мӑшӑр ҫуралнӑ кунӗ, ах мӗн тери таса ун чунӗ. Санпа пуласчӗ ӗмӗрне, ялан савасчӗ пӗр-пӗрне. Ман мӑшӑр ҫуралнӑ кунӗ, мӗнпе сана танлаштарам-ши? Сану хӗвел пек йӑлтӑр кулӑ, телейлӗ пулман савнӑ ҫыннӑм. Ман мӑшӑр ҫуралнӑ кунӗ, ах мӗн тери таса ун чунӗ. Санпа пуласчӗ ӗмӗрне, ялан савасчӗ пӗр-пӗрне. Ман мӑшӑр ҫуралнӑ кунӗ, мӗнпе сана танлаштарам-ши? Сану хӗвел пек йӑлтӑр кулӑ, телейлӗ пулман савнӑ ҫыннӑм. Пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗ, халӑха юрӑхлӑ пулмашкӑн пилленӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ юратнӑ аттемӗре. Патӑрьел районӗнчи Хураматвар ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Сергей Николаевич Манзуркина 55 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, пархатарлӑ кун-ҫул, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, пысӑк хавхалану сунатпӑр. Яланах хавас та ырӑ чунупа ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗне пӗлмесӗр пирӗн тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусен тата мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, амӑшӗ, ачисемпе мӑнукӗсем, кӗрӳшӗ Женя, Оля кинӗ, аппӑшӗсемпе йӑмӑкӗн ҫемйисем. Мӗн ӗлӗкрен купӑспа кӗтсе уява кӗре-кӗре юрапа саламланӑ тавана тус-тӑвана пуҫтарса туй пуҫланнӑ ял-йышпа ҫамрӑксене пир парса ташша тухнӑ купӑспа алла купӑс тарӑр-ха ҫӗнӗ юра пуҫлама алла тутӑр парӑр-ха саркаланса ташлама хут купӑсне калӑр-ха юрла ташла савӑнса хут купӑсне калӑр-ха пурнӑҫ кайтӑр малалла салтакне те ыр сунса ӑсатнӑ хут купӑспа унӑн ҫепӗҫ кӗввипе сыв пулатнӑ савнипе алла купӑс парӑр-ха ҫӗнӗ юра пуҫлама алла тутӑр парӑр-ха саркаланса ташлама хут купӑсне калӑр-ха юрла ташлар савӑнса хут купӑсне калӑр-ха пурнӑҫ кайтӑр малалла. Пурнӑҫра чи илемли тӑвансемпе савӑнни, пӗрне-пӗри юратни, килӗштерсе пурӑнни. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юра пуҫлама, алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама, хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташла савӑнса, хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Хут купӑсне тытар-и те ҫепӗҫ юрӑ пуҫлар-и, кам юратнӑ тӑванпа та ай савӑнса пурӑнар-и, кам юратнӑ тӑванпа та ай савӑнса пурӑнар-и, купӑс сасси инҫе кайтӑр, уҫтӑр пирӗн чунсене, юрӑ юптӑр янӑратӑр, ай савар-и пӗр-пӗрне, юрӑ юптӑр янӑратӑр, ай савар-и пӗр-пӗрне. Алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юрӑ пуҫлама, алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама, хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташла савӑнса, хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла, алла купӑс парӑр-ха, ҫӗнӗ юра пуҫлама, алла тутӑр парӑр-ха, саркаланса ташлама, хут купӑсне калӑр-ха, юрла ташла савӑнса, хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла, хут купӑсне калӑр-ха, пурнӑҫ кайтӑр малалла, пурнӑҫ кайтӑр малалла. Мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, хуняҫана Петр Васильевич Юркина 70 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Пирӗн юратнӑ атте 1951 ҫулхи июлӗн пӗрремӗшӗнче Хулаҫырми ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пилӗк пӗртӑван пурте ялта пурӑнаҫҫӗ. Сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн трактористра ӗҫленӗ. Камчаткӑра ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Салтакран таврӑнсан 1974 ҫулта ҫемье чӑмӑртанӑ. Аттепе анне 47 ҫул пӗр-пӗрне савса хисеплесе пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем пилӗк ача пӑхса ӳстернӗ. Тӗрлӗрен хулара вӗренсе тухма пулӑшнӑ, мӑшӑрлантарнӑ. Аслӑ хӗрӗ Елена Пушкӑрт Республикинче, Валентина хӗрӗ Ханты-Мансийск автономлӗ округра, Людмила Чӗмпӗрте ача сачӗсенче ӗҫлеҫҫӗ. Сергей ывӑлӗ Ханты-Мансийскра пуҫлӑхра тӑрӑшать. Андрей Чӗмпӗрте пурӑнать, вӑл та Ҫурҫӗрте ӗҫлет. Ҫуллахи вӑхӑтра пурте аттепе анне патӗнче пухӑнса савӑнатпӑр. Вунӑ мӑнукӗ пурришӗн вӗсем питӗ хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем пушӑ лармаҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, ҫырла ӳстереҫҫӗ. Атте мунча хутса савӑнтарать, анне тутлӑ кукӑль пӗҫерет. Кӳршӗсемпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра пурте пӗрле пуҫтарӑнатпӑр, аттепе анне пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Аттене саламласа ырлӑх-сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Вӑрӑм ӗмӗр пиллетпӗр. Пире чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Нумай ҫул пурӑн пире савӑнтарса. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, ывӑлӗсем, мӑнукӗсем, кинӗсем, кӗрӗвӗсем. Утӑ уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче аттен кӗҫӗн мӑнукӗн, Ульянӑн та ҫуралнӑ кунӗ. 13 ҫул тутарать. Ӑна та саламласа тулли телей сунатпӑр. Ҫывӑх ҫыннӑмӑрсене ҫепӗҫ юрӑпа саламлатпӑр. Пурӑнсассӑн телей тупаймастӑн, ҫырӑ мӑшӑрна карапса. Упрана Турӑ парнипе тупсассӑн, чӗри кӗриччен ан пара. Упрана ҫырна, упра ӗмӗре, ана ҫухатни чарӗлте. Упрана ҫырна, упра ӗмӗре, упрана куҫ ҫире. Упрана ҫырна, упра ӗмӗре, упрана куҫ ҫире. Енчен мӑшӑру янаш турӗ пулсассӑн, каҫаран япла карапса. Ытаралла пулнӑ ӑна пулӑшмашкӑн васка пурнӑҫе пӑрахса. Муркаш районӗнчи Ҫармӑҫкасси ялӗнче пурӑнакан юратнӑ аннене, кукамая Раиса Ивановна Васильевӑна ҫӗртме уйӑхӗн 29-мӗшӗнче 80 ҫулхи юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Аннемӗр, эсӗ килӗшши, чун уҫҫи, яланах пире ӑшшӑн кӗтсе илетӗн, ӑшӑ сӑмахпа ӑсатса яратӑн. Пилӗк хӗр ҫуратса ӳстерсе тӗрӗс пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн тӗнчери мӗнпур ыррине сунса тав сӑмахӗ калатпӑр. Тулӑх пурнӑҫ, тулли телей те ӑнӑҫу сунатпӑр. Яланах хавас та ырӑ, сывлӑхлӑ пул. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр тӑван килӗшне упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусен тата мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Анне, аннемӗр, сӑмахпа кӑна сан умри парӑма татма ҫук паллах. Эсӗ пире питӗ кирлӗ. Турӑ малашне те упратӑр сана. Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Салампа хӗрӳсем, кӗрӗвӳсем, мӑнукусем, ҫывӑх тӑванусем. Аякра чухне шухӑша путсан Чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана, тӑван анне. Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Эпир аппана Елена Сергеевна Васильевӑна юбилейпа саламлатпӑр. Салампа пӗрле ырӑ сывлӑх сунатпӑр. Ҫамрӑклӑхӗ Хусанта иртнӗ. Ытларах сутуҫӑра тӑрӑшнӑ. 1983 ҫулта Чӑваш Республикине Ҫӗнӗ Шупашкар хулине Николай Васильевичпа килнӗ. Николай Васильевич Ытарай 1925 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кун ҫутӑ курнӑ. Анчах ҫутӑ куна вӑрҫӑ кунӗсем хуратнӑ. Мӑшӑрӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчен Ҫӗнтерӳшӗн медальпе таврӑннӑ. Аслӑ пиччӗшӗ Анатолий Антипаторович Розов вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман. Вӑрҫӑ умӗн Чӗмпӗрте Иван Яковлев шкулне пӗтернӗ. Явӑш ялӗнче учитель, шкул директорӗ пулса ӗҫленӗ. Елена Сергеевна хисепе, сумлӑ ӗҫӗпе, таса та тӳрӗ чунӗпе, сӑпай та вашават кӑмӑлӗпе тивӗҫнӗ. Мӗн ачаран ҫӗрӗҫӗпе пиҫсе, йывӑр пурнӑҫ тутине пӗлсе ӳснӗ вӑл. Ӑна малашнехи пурнӑҫра кӗрешӳ ман пек ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул, ӑнӑҫу, ҫутӑ раска сунатпӑр. Усал-тӗсел сиртен аякран пурӑнса ирттер, ӗмӗтӗрсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Юрататпӑр, хаклӑ ҫыннӑмӑр, чунтан хисеплетпӗр. Саламлаканӗсем тӑванӗсем, Сидоровсем, Самарцевсем, Петровсем, Васильевсем, Константиновсем, Никитинсем. Ыррине кӑна сана сунатӑп. Сан ҫуралнӑ кунпала саламласа сан пата паян ҫитме васкатӑп. Пӗр ытам шап-шур чечек ҫыххи ятса сан пата паян ҫитме васкатӑп. Пӗр ытам шап-шур чечек ҫыххи ятса. Чи хаваслӑ кун, ҫуралнӑ кун, кӗреке янратӑр юрӑпа. Чи илемлӗ кун, ҫуралнӑ кун, тус-тӑван ташлатӑр кӑмӑлпа. Чи хӗвеллӗ кун, ҫуралнӑ кун, чечексем эс йышӑн пӗр ытам. Чи телейлӗ кун, ҫуралнӑ кун, ырлӑх-сывлӑх, юрату сунап. Пирӗн ҫывӑхра ыр ҫын пулсассӑн пулӗ ҫак тӗнче чылай илемлӗрех. Пӗр-пӗрне телей анчах сунсассӑн пурнӑҫ пулӗ улӑхри чечек пекех. Пӗр-пӗрне телей анчах сунсассӑн пурнӑҫ пулӗ улӑхри чечек пекех. Чи хаваслӑ кун, ҫуралнӑ кун, кӗреке янратӑр юрӑпа. Чи илемлӗ кун, ҫуралнӑ кун, тус-тӑван ташлатӑр кӑмӑлпа. Чи хӗвеллӗ кун, ҫуралнӑ кун, чечексем эс йышӑн пӗр ытам. Чи телейлӗ кун, ҫуралнӑ кун, ырлӑх-сывлӑх, юрату сунап. Сан ҫуралнӑ кун хӗвел йӑл култӑр. Саламлаччӑр тӑвансем ыр кун сунса. Сан ятпа телей курки шеп тултӑр. Хӑнусем ташлаччӑр юра юрласа. Сан ятпа телей курки шеп тултӑр. Хӑнусем ташлаччӑр юра юрласа. Чи хаваслӑ кун, ҫуралнӑ кун, кӗреке янратӑр юрӑпа. Чи илемлӗ кун, ҫуралнӑ кун, тус-тӑван ташлатӑр кӑмӑлпа. Чи хӗвеллӗ кун, ҫуралнӑ кун, чечексем эс йышӑн пӗр ытам. Чи телейлӗ кун, ҫуралнӑ кун, ырлӑх-сывлӑх, юрату сунап. Ырлӑх-сывлӑх, юрату сунап. Ырлӑх-сывлӑх, юрату сунап. Эпир хамӑрӑн чи ҫывӑх ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, хунямана, тарават та хисеплӗ асаннене, хаклӑран та хаклӑ кукамая, тӑвана, ялти мухтавлӑ Мария Васильевна Инжебекина 80 ҫулхи юбилейпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хватукасси ялӗнче 1941 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Василий Ивановичпа Феодосия Ивановна Акимовсен ӗҫчен те йышлӑ ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Ашшӗ вӑрҫӑран йывӑр аманса килнӗ хыҫҫӑн ултӑ ҫултан вилнӗ. Амӑшӗ ҫамрӑклах пӗччен юлнӑ пирки хуҫалӑхри пӗтӗм йывӑрлӑх ачисем ҫине тиеннӗ. 1959 ҫулти утӑ уйӑхӗнче Шоля ялӗнче ҫуралса ӳснӗ ӗҫчен каччӑпа Федор Александровичпа пӗрлешсе виҫӗ ача ҫуратнӑ. Федор Александрович ферма заведующинче ӗҫленӗ. Мария Васильевна фермӑра доярка пулса ырми-канми тӑрӑшнӑ. Шел пулин те мӑшӑрӗ те ҫамрӑклах пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Хуҫалӑхри йывӑрлӑх ҫак черченкӗ хӗрарӑмӑн хулпуҫҫийӗ ҫине тиеннӗ. Йывӑрлӑха ҫӗнтерсе виҫӗ ачине тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗ. Кирлӗ пек пӗлӳ парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Аслӑ ывӑлӗ Анатолий салтакран килсен ҫемье ҫавӑрнӑ хыҫҫӑн Лихачева ячӗллӗ завода тухса кайса паянхи куна ҫемйипе Мускав хулинче пурӑнать. Кӗҫӗн ывӑлӗ Ҫӗрпӳри ял хуҫалӑх техникумӗнче техник-инженер профессине алла илсе тӑван ялта нумай ҫул бригадир, каярах ферма заведующинче вӑй хунӑ. Пултарулӑхне кура ӑна ялти клуба заведующи пулма ӗҫлеме чӗннӗ. Хӗрӗ Рима Федоровна 25 ҫул тӑван ялта фельдшер пулса ӗҫленӗ. Ҫапла, пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман пулсан та алран ӗҫ кайман, ачисене те мӗн пӗчӗкрен ӗҫлесе ҫӑкӑр ҫиме вӗрентнӗ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва кайичченех ялти клубра техничкӑра тӑрӑшнӑ. Килте пысӑк хуҫалӑх тытса пынӑ. Хисеплӗ Мария Васильевна, ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Ҫын хушшинче хисепӗр ан иксӗлтӗр, пуҫӑма таятпӑр, тав сӑмахӗ калатпӑр. Эсир пурришӗн чунтан савӑнатпӑр. Саламлаканӗсем Мускавра пурӑнакан хӗрӗпе кӗрешӗ, ялта пурӑнакан ачисем, мӑнукӗсем, Женя, Ирина, Игорь кӗрӗвӗсем, Александрпа Адникессен мӑнукӗ, Смеловсен, Ерышевсен, Кушмановсен, Тихоновсен ҫемйисем. Кунӗн-ҫӗрӗн, хӗлӗн-ҫӗвӗн шухӑшра ман эс кӑна. Сарӑ ҫу пек эс сиветтӗн, илсе кӗрет чуна. Санпала таҫта та кайӑп, каламастӑп-ҫке юри. Ма пыман-ши пӗр-пӗр кайӑк, шӑратма чӗре юрри. Эп ӳстертӗм ҫӗр ҫырли, сар пике сана валли. Виҫлӗхе ҫимӗҫ ватӑлӗ. Эс сасӑр татале. Сар пике сана вырсан, ҫырлапа хӑна тӑван. Сар пике сана вырсан, ҫырлапа хӑна тӑван. Тепӗр чух куратӑп тӗлӗк, тӗртрӗм шура катампир. Ялӗ урӑх хӑть халь хӑтелӗк, кӗтнӗ ҫилӗх туй эпир. Сан ҫинче пек ҫӗнӗ ҫӗлӗк, ман ҫинче пек туй тутри. Ай, хӑҫан-ши ҫавӑ тӗлӗк, пулӗ савӑк туй юрри. Сарӑ сарӑ татма вырӑн сармайӑр. Иккӗн лартнӑ тӑрантас, пӗр васкатӑр мачарас. Тулӑ килчӗ сарӑ хӗр, тулӑ тухрӗ сарӑ хӗр. Тулӑ килчӗ сарӑ хӗр, тулӑ тухрӗ сарӑ хӗр. Кунӗн-ҫӗрӗн, хӗлӗн-ҫӗвӗн шухӑшра ман эс кӑна. Сарӑ ҫу пек эс сиветтӗн, илсе кӗрен чуна. Санпала таҫта та кайӑп, каламастӑп-ҫке юри. Ма пулман-ши пӗр-пӗр кайӑк, шуратма чӗре юри. Эп ӳстертӗм ҫӗр ҫырли, сар пикеҫӗм сана валли. Виҫнӗ ҫимӗҫ ватӑлӗ. Эс татсассӑн татале. Сар пике сана пырсан, ҫырлама хӑна тӑван. Сар пике сана пырсан, ҫырлама хӑна тӑван. Ҫулла тӗлӗнмелле вӑхӑт. Ҫуркуннен илемне тата ӑшшине илсе, кӗркуннехи пуянлӑхпа пӗрлештерсе чуна илӗртекен туйӑм ҫуратать. Ҫу кунӗсенче ӗҫ вӗресе тӑрать пулин те, килсе ҫитнӗ ҫуралнӑ кун чӑн-чӑн савӑнӑҫ. 70 ҫул каялла июлӗн виҫҫӗмӗшӗнче Муркаш районӗнчи Кӑпас ялӗнче пирӗн чаплӑ ҫын Александр Михайлович Трифонов ҫуралнӑ. Ҫемьере ҫичӗ ачаран аслӑ пулнӑ май вӑл пӗчӗкрен ашшӗ-амӑшне пулӑшма пуҫланӑ. Кӑпас шкулӗнче сакӑр класс вӗреннӗ, унтан Етӗрне районӗнчи Урпаш шкулне куҫнӑ. Шкул пӗтерсен Чапаев ячӗллӗ заводра токарь вӗренекенӗ пулса ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫрен уйрӑлмасӑр шоферсен курсӗнче вӗреннӗ. Совет ҫарӗн ретне Амур облаҫӗнче тӑнӑ. Ҫартан килсен тӑван яла таврӑннӑ. Райцентрти ял хуҫалӑх техникинче шофер пулса ӗҫленӗ. Унтан Ҫӗнӗ Юнга колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫав вӑхӑтрах Ҫӗрпӳ совхоз техникумӗнче куҫӑмлӑ майпа вӗренсе ял хуҫалӑх механизаци факультетне пӗтернӗ. Колхозра ӑна автобус шоферӗ пулма шаннӑ. Лайӑх ӗҫленӗшӗн социаллӑ ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫи нумай хисеп хучӗсемпе, хисеп паллисемпе пӗрре мар наградӑланӑ. Опытлӑ специалист пулнӑ май ӑна Юнга шкулне производство вӗренӳ ӑсти пулма чӗннӗ. Шкулта Александр Михайлович педагог, автобус водителӗ тата тракторист пулса вӑй хунӑ. Халӗ хисеплӗ канура вӑл хӑйӗн тракторӗпе хуҫалӑхра ӗҫлет, тӑванӗсене, тус-юлташӗсене, кӳршӗсене пулӑшать, ҫӗр сухалать, утӑ хатӗрлет. Мӑшӑрӗпе Светлана Викторовнӑпа 40 ҫула яхӑн пӗрле пилӗк хӗр Таня, Надя, Анюта, Оля тата Маринӑна пӑхса ҫитӗнтерсе пурне те аслӑ пӗлӳ панӑ. Пурте Мускавра ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене Александр Михайловичпа Светлана Викторовна халӗ ултӑ мӑнукне ҫитӗнтерме пулӑшаҫҫӗ. Хамӑр тӑван ҫынна сумлӑ юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламласа ӑшӑ сӑмахсем калатпӑр. Сывлӑхӗ юман пек ҫирӗп пултӑр, палӑртса хунӑ ӗҫсем пурнӑҫланса пыччӑр, ачасемпе мӑнуксем яланах килсе ҫӳреччӗр. Ҫак кунсенче Таня хӗрӗн те юбилей пулчӗ, ӑна та саламлатпӑр. Ҫак юбилей сире асран кайми асаилӳсем, нумай савӑнӑҫ, ырӑ пулӑмсем парнелетӗр. Телей сирӗн ӑшӑрта яланах пултӑр. Ҫуралнӑ кун паян юбилей. Чунтан сунатпӑр эппин телей. Телей вӑл сывлӑх, ӑнӑҫу, ҫак пурнӑҫ пултӑр пыл та ҫу. Салампа мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, мӗнпур тӑванӗсем. Аван-и савнӑ ҫыннӑмсем, ытарайми тӑванӑмсем. Сире курсан чӗрем юрлать, телей ҫуначӗ хушӑнать. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Хирте ӳсет хитре чечек, чипер эсир те ҫавӑн пек. Хакли кам пур-ши сирӗнтен, упрасчӗ туслӑха куллен. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Кун-ҫул килет пӗрре кӑна, хавассӑн ирттерер ӑна. Епле пулсан та самани, пиртен мал ӗмӗтле кашни. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Эпир пурте пӗр тымартан, йӑлтах пайларӗ ҫурмаран. Тӑван пурнать тӑванпала, мӗн авалтан йӗрки ҫапла. Сӑмах чӗлхе вӗҫӗнче, шухӑш чӗре тӗпӗнче. Чӗре тӗпӗнчи сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене саламланӑшӑн тавах сире. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ тӑванӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас пулсан 88 201 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.